Tuyul mabok lem ada-ada aja dah ah. Kalau aye mah anak kesayangan, nggak apa-apa nyusahin. Lah, gua mau ketahuan belain yang bener. Orang lagi mau santai disuruh nyari-nyari, kan abang sekalian bisa. Dari depan ke kamar TB kan jauh. Lo lagi santai ya? Mau tambah santai nggak lo? Mau tambah santai ya nih? Ya bang, ya bang, ya bang. Oh, kepret juga, cepetan. Kenapa jadi gurih? Nah, gue nyari juga. Depan. Oh, astagfirullahaladzim. Oh, kamar TB di sana, Bang. Di mana? Di sini, ke kamar TB, Bang. Cepetan sana. Iya. Lama banget lo. Gue udah curiga. Bener aja. Mak. Yang bener ya tuh gaya ah. Nih Bang, abis dicium anak buaya. Kok digarot kagak berdarah? Garot kagak berdarah, no. Gua korban salah tangkap warga digebukin, Bang. Ya elah, ada-ada aja. Lo paling salah lu sendiri, ah. Lu ngapain sih, Bang, teriak-teriak nyari siapa? Nyari emak. Lu liat emak nggak? Emak di sini nih. Gua habis digebukin warga, Bang. Mana tahu emak di mana? Terus kenapa? Lu digebukin warga, lu omongin terus. Lu bangga? Siapa yang bangga curhat, Bang? Curhat lo omongin mulu. Itu namanya bangga. Sakit perih, Bang. TB mana TB? Astagfirullahaladzim. Ada digebukin nyari TB. Lu cari TB, gua cari emak. Lu digebukin paling lu sendiri yang salah. Mak. Digebukin suruh nyari TB. Kagak semangat, Bang. Mak. Duh. Lo lihat lubang yang di atas tuh? Ini kekeran gue. Gak sia-sia dulu waktu gua kecil. Sering nyambitin genteng orang. Serangan datang! Strike! Apaan nih? Kok ditangkep, Bos? Lu emang kenapa? Itu kan sarang tawon. Oh, sarang tawon. Yaudah, kalau kayak gitu, sarang tawonnya lu pegang, gua lari! Bubarannya kayak apa? Razia balap liar! Kabur! Bos, sepertinya kita udah mentok, Bos. Aduh, cuma ada satu jalan. Untuk jalan keselamatan kita, Bos. Duh, menjijikan sekali. Ih, aku nggak takut sama anjing, soal kecil. Terus kenapa dari tadi lari? Iseng aja. Terus sekarang bagaimana? Lompat! Turun, cepat sini. Menjijikan. Lawan kubra. Ada tawon, ada tawon. Mak. Mana ya? Lu dari mana, Mak? Nyariin emak. Lihat emak nggak? Ini gue lagi nyariin. Terus Uuknya di mana sekarang? Uuk sih katanya ke dapur tadi nyariin emak juga. Muka lo ngapa tuh, Yan? Bonyok begitu kayak ke panci kontrakan. Ini Bang, korban salah tangkep. Lu mau dada aja, Yan. Kenapa jadi ngurusin mukanya si Ian sih? Emak mana emak? Lah, muka sih juga babak belur nggak diurusin apa, Bang? Kenapa muka lu begitu adanya, mau diapain lagi? Ini digebukin, salah tangkep. Masih bagus digebukin. Ayo lo. Ayo lo. Ayo apaan? Ayo lo. Emak kabur kan? Bang, emak kabur, Bang. Wah, lu jangan sembarangan kalau ngomong lu. Hah? Emak tahu jalan juga kagak mau kabur kemana? Emangnya Dina sampah buang sembarangan. Oh, Bang, jadi Bang, nggak usah diladenin, baterainya lobet. Lobet, sini Dina casin. Capek ya. Ini ono apa sih kok rame banget? Emak. Mosok. Gara-gara mbak tuh sama Bang Meman, emak jadi kabur. Gua lagi. Ah, gua colok nih ubun-ubunan lo nih. Kok gara-gara aku, Yan? Apa maksud kok aku yang disalahin, Yan? Yan, kok aku yang disalahin? Maksudmu apa? Maksudmu apa? Hah? Stop! Aduh, Munah, Meman. Makanya lu berdua lain kali kalau ada masalah jangan sampai kedengeran sama emak. Perkara kehilangan duit aja rame kayak begini. Oh, kalau nggak segitu, Bang. 2,5 juta gede. Dikit, itu nih ada di kantong gue. Bagi dong, Bang. Bagi? Kemarin lu belum ganti. Pinjem. Tak. Agak. Tanggung jawab, Po, Bang. Nyusahin mak terus. Yan, lu mah kayak nggak pernah nyusahin mak aja. Bikin pusing keluarga. Lah. Ngagetin aja. Kan aku adek. Tapi saya bundal. What is it? Tuyul mabuk lem. Ah, ada-ada aja dah. Kalau Aye mah anak sayangan, nggak apa-apa nyusahin. Lah, gua mau ketahuan belain yang bener. Nah lu hidupnya kagak jelas. Ah, udah. Lu lagi berdua bikin masalah baru aja lagi, ah. Ribut-ribut lagi. Hah? TB mana TB? TB mana TB? TB mana TB? TB. TB di mana? Nggak tahu. Oh, ada yang tahu. TB! TB-nya Bobo. TB-nya Bobo. Masa Bobo bisa ngomong? Bobonya ngomong. Ngelindur kali. Itu artinya dia kagak menemuin kita. Dia kesel sama kita gara-gara urusan emak. Udah kita temuin dia. Dia kuncinya tuh. Ayo. Be, emak mana emak? Mana TB tahu? Lu gimana urusannya? Masa nggak tahu emak di mana? Lu dari mana sih emangnya? Dari luar. Dari luar. Terus emak di mana emak? Mana ketehe. Lu kalau lama-lama jadi kurang ajar sama abang lu. Kenapa bisa jawab mana ketehe? Iya, enggak. Lu jangan kayak Ian kalau ngomong mana ketehe. Kenapa jadi bahas Ian sih, Bang? Ini lu yang ngajarin ini pasti nih ngomong mana ketehe, mana ketehe. Dia kan yang ngomong mana ketehe. Ini hasil ajaran lo. Emang dia ngajarin. Terus emak di mana nih? Emak di mana sekarang? TB nggak tahu, Bang. Ya Allah, Be. Biasanya lu kan nempel aja emak kayak konde. Masa lu kagak tahu emak di mana? Ah, lu cari emak deh. Lu cari emak juga. Jangan pada bengong nih. Cari emak. Iya, insya Allah. Nenek ketehe. Kan dia ngajarin. Astagfirullahaladzim. Man! Dina, sini. Munah, semuanya sini. Uk mana, Uk? Si Ian juga mana, Ian? Bang. Pada nyari emak? Bagus dah. Gini nih, gini. Dengerin gue nih. Pokoknya gue nggak mau tahu. Pokoknya lu semua ikutan cari emak. Nih, lu Dina, Meman, ya, sama Siti. Lu teleponin tuh semuanya abang-abangnya emak. Ya, lu cari di mana sampai dapet pokoknya. Ya, ngerti? Maaf, Bang. Yang lain dipanggil kok aku enggak. Nih, gua ada tugas khusus buat lu. Karena lu yang bikin masalah, ya. Lu teleponin tuh Bi Ica sama Pak Gede. Yo. Tanya emak ada di sana apa kagak? Yo. Telepon. Tapi nggak ada pulsa, Bang. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Memang, lu gimana sih urusannya bini lu pulsa aja kagak dibeliin. Bang Geing. Apa? Dina pulsanya banyak. Nah, bener. Pakai telepon dia aja kalau gitu. Mana telepon dia? Nah. Nyalainnya gimana sih nih gelap itu? Oh, kok gelap ya? Mati, telepon lu mati. Mak. Oh, nggak ada kok emak nih. Aduh, pakai copot sendalku. Mak, di kolong apa? Mak. Dina, kamu mau kemana? Nyari emak lah. Lah kok nyari emak di toilet? Oh iya, ada tulisannya. Loh, emang ada dari dulu. Kayak orang baru aja kamu tuh. Aduh, hah? Mbak ngapain? Ya aku sama nyari emak. Nyari emak di toilet. Ya gimana? Kagak bisa baca ya? Loh, kok jadi aku kayak kelihatan bodoh? Untung cantik aku. Ya Allah, Mak. Tadi angkat teleponnya lagi. Angkat tuh, Mak. Aduh.